Natjecaj, gledajte, i danas smo i ja i moja prijateljica koja vas još pozdravljala, kod koje još uvijek dok ne odem. To će biti nema. Kad se ozdravim, kad imamo nešto pročitak na moju školu. Ja ću već ići ovaj ponedjeljak ili da ali smo napravili i svoje pjesme koje smo zapravo i izmislile. Ovo je moja tipica. Ja sam ju baš donijela. Jer ona mi nekako pomaže, nemam pojma zašto. Malo me grije kad mi je hlad. Samo je moram sad povući vodu. U redu, kada počnemo. Prvo njena pjesma, ja je moram otpjevat, iako me boli grlo. Čudno. Prvo sam nikad ne pokušavati s nogom stisati pauzu. Sad se jako namučila. U redu, gdje je tekst? Sekundu. Ovdje što mi je dala je stavila na ovaj papir i to je tako je, ja ništa ovdje ne vidim. Tako je polako pisala, ali da se ništa ne može vidjeti. Baš onako nevidljivo. Evo počet ću. Dok ja to shvatim, što tu piše. Naslov, a tu nema ni naslova. Samo da je pozovem. Ana, dolazi ova M. Baš me iritira. Šta je? Da ja ponju. Ako se pita zašto taj tako mogli baš onako izbrzat ću, ili ona ovdje pored mene. Bilo bi kad. Ja ništa nisam primijetila, ona je baš došla ovdje. Dobro, ajmo sad. Pitala sam je i naslov je ljubavna pjesma, neki roman. Nemam pojma kako se. Ljubavna pjesma, to je jako važno. To je nešto na engleski. I love it. Mada, i šta je ovo? Ja. A ček, to je na hrvatski. Kratka je. Ja volim te u usponu i gledam sve kao na jezeru. Ja volim te na toplom hladnom dnu. Šta je tu? Toplom hladnom. Ovo nikad neću savjeti. Na toplom hladnom tlu i gledam sve kao i u snu. Pratim svaki korak tvoj kao nikada. Gledam ono što piše i slušam sve kao iz rijeke i čekam da prođu apoteke kao nikad. Ja sam s tobom vlažna. Rijeka me krije, svako me grije, sunce me pije kao kostura. Sad tu nema nikakvog nastavka. Ne razumijem. A sad ja moram ispod svoj tekst. Ja sam svoj tekst napisala na listić. I dužje. I nije ljubavna pjesma. Parti! I ko sam mislila neki zamučeni pas, tako da. Kada sam došla prvi put u disco klub, našla sam nešto kao nikada. Vidjela sam kako ljubiš drugu ti, našla sam te zajedno u zagrljaju. Nikad nisam očekivala od tebe to da ljubiš novu. I onda čak i zagrljaju. I nikad nisam mislila da ćeš to ti napraviti. Mislila sam da će samo leptir ili letjeti. I samo neki konzum čeka na putu. Svaki listić žut pada na tebe i na nju. U zagrljaju. I čekala te ona na pločniku, da će te biti hu. Čekala te ona na pločniku, a ti si rekao nu. Kad sam te vidla u zagrljaju, prepala sam se. Kada sam došla prvi put, bila sam tebe. Ti si mi posla poruku, da nađemo se na pločniku. Čekala te ona na pločniku, a ti si rekao hu. Ti si rekao hu.
Mislim da je duže trajalo. Nemam pojma. A sada, jedna iskrenost, da vam pokažem kako sam ja napisala to sve. Ćete vi vidjeti. Evo ga, vidite da sam se ja pisala, niko nije. To sam je neuredna pomala. Kada sam došla prvi put u disco klub. Možda bi je ovo. Ali ne zaboravite, vi odlučujete čija je pjesma bolja. Moja ili Adina, prijateljice. I od njenog starijeg brata, ali dobro, evo, idem po njegovu pjesmu. Da smo sve mi natjecali, pa sam onda odlučila da ću tebi da ljubav. Su mi pisali, imaš svoj kanal? Pitao me on. Su mi rekao, da. Ok, a sad idem.